Distro war TV Taol-Kurun da zigemer Super Arrozet. Kroget e vo gant an aroz kentañ. Petra eo anv? Meul an Super Zero hag em eus ar pezh em eus c'hoant ober eo adlakaat muglev. Me on Bandido hag em eus c'hoant arrest ar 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 ya policier. Ar boliserien. Piv ar c'hwi? Petra emaoc'h o vont d'ober? Da chaseal al louarn! Gant petra emaoc'h o vont da chaseal al louarn? Gant ar fizelioù vras-tre ha gant an gontell vras-tre. Piv ar c'hwi? Zora hag em eus c'hoant da chaseal ar an met... Ar c'hwi zo vont da saveteiñ ar re-bor? Ya. Ar c'hwi zo vont da sikour ar mammoù hag ar vugale? Ket. Ket! Ha petra rit, super mignon? C'hwi zo lazhañ piv aze? An olifant. An olifanted? Hag ur bern olifanted zo ba Kemperle? Ket. Ket. C'hwi zo vont da, da Afrika? Ya. Petra Goul marteze. Ah, matresse ma louarn. Ya. Peus ul louarn? Ya. Ma klevet. Ah bah nous on Les difur peus hirio? Tio, gentilint? Labourat a reont mat ar vugale? Labourat mat. Ha neuze diskouez kar pezh peus graet. Pelec'h an neud peus graet? Am eus distaget. Oh Unan, daou, tri, pevar, pemp. Super sonerezh gwad. Ya. Ha sunet e vez ganit gwad ar vugale? Ya. Ya. Saveteiñ tout ar merc'hed? Ya. Super. Super Aïla? Ha petra eo gouest d'ober Super Aïla? Kompren a rez al loened marteze? Al laboused? Non? Kompren a rez? Super caméra castor. Bon, bah quitte de bord au reportage. Voilà, Ar c'hwi zo super plar ha super sonerezh gwad. Pas, mais super plar ami et... Ah, ar c'hwi zo, ar c'hwi zo o sikour an dud badus.